Karbi Anglong Autonomous Council apen KCS atum patir piponsi kewangji Jangmi acheklo niphai sir kepen kep arni nini aparman Diphu Joising Doiloi Auditorium Hall along Assam Sahitya Sabha paman ponpo Bangso Assam Sahitya Sabha ke paman ponji along tirikam amaya mai phu anparta Diphu MLA Vidya Singh Ingleng pen ke damtang Jangmi niphai ke thomani Diphu lorulangso rangsina bhawan along pherangke amai patukpon Bangso pherangke amai along MLA Vidya Singh Ingleng kaning je pona tengke Asamang bongke do kadu kawe akhaya tum sitami mithang ajutang kacepati tun japan wangji kadu kawe akhai ingkoyatum nangche tong dunji pusi pachini pon Kewangji 9-10 dak Karbi Anglong si biji lake Joising Doiloi auditioriom holalong laso ahut pipi lokaching kiji che pipi lokaching waji এই কাৰ্যসূচীত অসমৰ বিভিন্ন জনগোষ্ঠী আসাম বংকেদু খাদ্য কবি আখাই তুমফান্তা মানে সংস্কৃতি আতুম দাক নাংচেপাতে দুনি বা নাংদৌ দুনজি নাংযুগ দুনি লা আনকি 20টা আন অনুষ্ঠান দাক নাংচে টং দুনি পুসি দাক নিনি দফান খবৰ নং পালে Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangari deng pensi Bangso Assam Sahitya Sabha ing puponpo Bangso hut sonia nong e pajir ponji Kipi ponji sonia nong ang bong pen Joising hanse chekimo nong eta pajir ponji pusi ningje Tum keching honai CEM Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangsi ing puponji La kangpu pon bomahut la 9-10 ani lo bad 9 tarik ani lo la dak hini amane ke ko abota piji abota amen ke Joising hanse horoni pura abota rais piji ebena ko isibange ধর্মেশ্বর কটকি শিহু সাহিত্য সভা শিহু সাহিত্য বঁটা la sobang pipajir ponji la sinang dongphan nang than ponilo News report Long Sodaringti Karbi Anglong live